lanjutkan persembahan pujian humbani inang. Sonari ibere nai panorang hubanta PHMJ. Horas ma banta haganupan, terlebih nasiam keluarga tinading ni inang Sintua Siti Norma boru Saragih Garingging. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, soman nami majelis jemaat, sonai hubani majelis na dong i resort, pengurus resort, ase roh ma nasiam hu lobei on, PMJ hasoman nami adong. Ea, Harpes. Ise ma hita. Terima kasih hubanta haganupan, hubani nasiam keluarga tinading ni inang on. Domma bahat apoh-apoh ijalo nasiam. Janah domma ipadas kuria riwayat pelayanan ni inang sintua on. Harapan nami, pimpinan majelis jemaat na adong i resort on, tarapoh ma nasiam. Selama pelayanan ni inang on i tongah-tongah ni kuria on ronsi i resort, inang ini adalah sintua yang konsisten, sintua yang tidak pernah melalaikan tugas dan tanggung jawabnya sebagai pelayan di tengah-tengah jemaat. Dia bertanggung jawab penuh. Halani ai pangarapan nami hubani niombah, pahompu, hela, ronsi haganup diha-diha. Karena pelayanan inang ini adalah pelayanan na boi ididah nasiam. Mari lanjutkan itu di tengah-tengah ija pe nasiam markuria. Ai ma hata nami humbani PMJ na adong i Resort Cililitan on. Sonai ma hata nami. Terima kasih. Sonari bere nami panorang hubani pengurus resort, perutusan sinode, ase bere nami panorang hubani nasiam. Ya, hubanta pengurus resort Cililitan, sonai homa perutusan sinode bolon, pakon seksi kategorial seresort, seksi bapa, seksi inang, sekolah minggu, pakon na maposo, ase iriap hu lobei on ma hita. Sekaligus hubani full timer na adong i distrik 7, pakon pendeta penginjil. Ya, sebelum bannami terkadang hita silon marsahap, ham, pengurus sinode bolon. Ya. Humbani kategorial ada. Ya, terima kasih hatahon hita hubani Tuhan, on ma hanami na lobei on, ai ma pengurus resort GKPS Cililitan, sonai homa perutusan sinode bolon, mangkatahon na dihut do haganupan ibagas na marpusok ni uhur ibani parujung goluh ni inang sintua Siti Norma boru Saragih on. Hubani nasiam haganupan keluarga, malas uhur, age pe ibagas pusokan uhur hita, boi do ihorjahon nasiam haganupan acara adat sayur matua. Mulai na sogod das bani siang ni ari, ai pe pataridahkon sonai ma dear pakon idop ni uhur ni Tuhan hubanta haganupan, terlebih hubani nasiam. Idahkan ai homa sadokah on, dear do ibaen nasiam orang tuanta on, age pe ibani parnaboritonni, ganup nasiam niombah, riap do mangurus. Jadi sadokah on, hanami humbani hasomanni, pelayan i Resort Cililitan, mangahapkon do janah haganupan pelayananni melalui jemaat Cililitan, dear do mardalan haganupan. Jadi ai do sada malas ni uhurta, sadokah goluhni, ibaen do na tarbaenni, sepanjang usahani haganupan, secara kegiatan di tongah-tongah ni keluarga, selalu dia membuat yang terbaik. Mangurus niombah, berkeluarga, marsanina, dia selalu berupaya yang terbaik. Jadi, malas uhur. Ibani haganupan hita nangkaninai, ma adong itadingkon hubanta songon ingat-ingat mangkorjahon na madear. Jadi sonari tugasta do pakon haganupan nasiam niombah. Aha na dob ibaen orang tuanta on ni nangkaninai na madear haganupan ibani pargoluhanni, ai ma itiru hita. Ai ma sebagai perenungan hubanta, ase boi hita homa, dob dapot panorang ni sonon, boi ididah halak aha na madear na dob ihorjahon hita tene. Jadi margogo ma nasiam haganupan keluarga, adong homa sanggah ongga hanami marsahap pakon inang on, adong sada na huingat, ihatahon bana. Sanggah pajumpah, sisei diri hubani, marsalam, aha ihatahon bana. Au da sintua nami malas tumang uhurhu anggo isisei nasiam ma au. Songon na dapotan duit da ningku. Jadi anggo saling manise, saling menegur, dia paling senang. Lang marosuh ia adong musuh-musuh ge. Lang pala marosuh barang godang misalni berkeluarga, lang marsipasahapan. Dia tidak suka. Tapi kalau ada saling menyapa, saling menegur, saling apa, itu yang dia paling senangi. Jadi apa bana lebih hun dapotan duit gag bana. Anggo pajumpah sonai sisei hita tene. Jadi ada yang kanami, jadi hita hubanta ganupan mungkin itu hal-hal yang baik yang kita dengar. Age pe dob sonari ini patugah, ai do sihol ni uhurni, anggo boi saling menyapa, saling manise, saling memaafkan, itu katanya lebih daripada dapat uang. Ai ma kesaksian bannami, bagi hal yang marsahap. Jadi, andohar ma dob itadingkon hita, aha na dob ihorjahon ai, boi homa idah hita menjadi motivasi ibatta haganupan, terlebih humbani jemaat Cililitan, terlebih hubani nasiam, anggota inang tene, anggo idah hita, au saksihon dai, age pe domma matua, anggo PA, selalu dia rajin datang. Age pe marojek, naik ojek age, ojek online ai, dia datang, walaupun udah tua. Jadi itu ada sebagai contoh ibanta, na dob itadingkon i tongah-tongahta. Jadi, ai do hanami, age pe domma ibagas na poso na on, nasiam haganupan keluarga harus mampu mengatakan bersyukur hubani Tuhan, halani boi do dear mardalan haganupan, mulai na sogotan, andohar holi das hubani pemakaman, boi ibagas na torsa, na dear, ibagas malas ni uhur hita, age pe ibagas na marduka. Nai bannami, terima kasih, tambahi hasoma. Hita ganupan, nami selaku anggota sidang Sinode Bolon GKPS, padaskon homa tene, sekalian kembali pimpinan sinode. Iya. Dear, hanami parlobei padaskon hubani nasiam keluarga, hubanta keluarga. Dihut marpusok ni uhur. Parujung goluh ni KH on, inang Sintua Siti Norma boru Saragih on. Songon na piga-piga nangkon ihatahon hanami, dingat do hanami bani sise-siseni, janah tegoranni, naha marhorja i tongah-tongah ni kuria. Ulang tadingkon homa keluargamu. Ijin ia laho emeritus, sebetulnya umur 65 tahun, bulan September, songon riwayat hidup nangkon ai. Ipangindohon hubannami selaku pimpinan majelis hanami GKPS Cililitan, anggo boi Januari ma da ilahorjahon ai hubannami. Halani sihol do au roh ganup niombah pakon ni pahompunta bani acara ai. Tujuan nami padason marhorja hita i pohon anggur ni Tuhan, keluarga juga tidak ditinggalkan. Halani ipungkah horja pelayanan ai, ai ma humbani keluarga. Dear pe horja pelayananta i tongah-tongah ni kuria, anggo hurang dear do homa ni i tongah-tongah ni keluarga, itu belum baik. Ai ma podahni hubannami, janah soal marpakean, selalu do perhatian. Porman ma marpakean, terlebih hubani nasiam inang, selalu peduli do ia, ulang gabe sompat tarbador hasoman marhitehon ni cara pamakeita, cara parlangkahta, cara parsahapta. Ai dingat do hanami sebagai boal homa hubanta haganupan, terlebih na hadir ijon, saresort Cililitan, halani nangkon ai termasuk do i resort Cililitan ia beraktivitas. Ni uhur nami, ai ma homa ni gabe apoh-apoh hubani nasiam haganup keluarga, hubani anak, parumaen, boru pakon ni hela, ronsi pahompu haganupan. Jadi age pe ija, songon hata ni porhanger nangkon ai, porhanger GKPS Cililitan, ija pe nasiam tading, jangan juga tinggalkan pelayanan kepada Tuhan. Ija pe nasiam beribadah. Ai ma ni uhur nami sahali nari, hatahon hanami, dihut marpusok ni uhur satonggo hita. Acara demi acara, mulai nari Kamis nari, ronsi sonari, idah hanami dear do mardalan marhitehon ni panogu-noguon pangajar-ajarion humbani Tuhan. Ai ma ni uhur nami, diatei tupa ma. Ijon ma hita pandita, haganupan pakon keluarga, pakon penginjil. Bapa Inang hita ganupan, atas nama pimpinan sinode halani inang on, majelis jemaat janah sintua, na ondos homa bani Pendeta B.D. Sumbayak Manluar. Ya, terima kasih ma. Nasiam keluarga besar Purba Sidadolok, age keluarga Saragi Garingging na ibagas pusok ni uhur bani panorang on. Domma tangkas ipatugah kuria on pasal pelayanan ni inangta on, orang tuanta on i tongah-tongah ni kuria GKPS Cililitan. Sada sihol sobuton nami bani panorang on ai ma, ibotoh inangta on do hata ni Tuhan, halani parhorja kuria ia, porsaya hanami iambilankon do ai. Kristus do hagoluhan bangku, anjaha untung do hamatean. Kalau inang kita ini selaku hamba Tuhan dia bisa berkata begitu, saya kira keluarga haganupan akan bisa bersukacita, terhibur dengan iman yang kuat bagi seorang hamba Tuhan. Halani aha? Halani inangta on, parhorja kuria, ronsi hita haganupan orang yang telah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kita satu dengan Kristus. Ketika Kristus mati dan bangkit, inangta on pe bani panorang ni ia akan bangkit songon hata ni Tuhanta. Iman na sonon ma pagoluh hita ibagas uhurta, ase terhibur nasiam keluarga age hita haganupan. On ma sihol padason nami hu tongah-tongahta, andohar firman Tuhan selalu berkumandang bani hadirionta, ge bani mandompakkon na masa on. Domu hubani aturan i tongah-tongah ni GKPS. Anggo boi namin langsung do hadir pimpinan pusat bani ianan on panorang on. Tapi halani keadaan janah aturan ni GKPS sebagai tanda duka dari GKPS secara keseluruhan, ipadas pimpinan pusat do tiba praeses ijon, ai ma na sahira mangurupi pasal batang ni inang hinaholonganta on. Andohar hinaotikni marhitei na binahen ni GKPS sonon jadi penghiburan hubani nasiam keluarga. Ase nami ipadas ma hubani keluarga. Ya. Oh. Mandoding ma hita Haleluya nomor 251, bait 1 pakon bait na paopatkon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do na mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na manggoluh age na dob matei. Domma ibere Ham Anakmu Tuhan Jesus Kristus hu hamatean halani dosanami. Janah ipagoluh Ham do Ia ase dapotan hagoluhan hanami. Sai apohi Ham ma hanami na marpusok ni uhur marhitei parujung goluh ni hasomannami on. Patoguh Ham ma haporsayaon, janah patubuh Ham ma pangarapan na manggoluh bannami. Ajari Ham ma hanami bani goluhnami, ase ulang lalap hanami marpusok ni uhur songon na lang marpangarapan. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hubani nasiam keluarga besar Saragih, Purba, age hita kuria ni Tuhan, hata ni Naibata banta, na gabe ambilan banta, apoh-apoh hubanta haganupan tarlobih nasiam keluarga. Ibuat hanami humbani 2 Timotius 4 ayat 7. Age hubasa bani bahasa Indonesia, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis finish, dan aku telah memelihara iman." Sahali nari, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis finish, dan aku telah memelihara iman." Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, siapapun kita pasti ingin mengakhiri pertandingan ini dengan baik. Jika memang hidup ini adalah pertandingan, kita mau akhiri juga hidup ini dengan segala sesuatu yang baik. Itu doa kita bersama, tonggonta haganupan do ai. Sehingga terkadang ketika melihat saudara terkasih kita, inang hinaholonganta, terbujur kaku di peti mati seperti ini, kadang boi do ra hita berpikir, anggo ahu ma holi mengakhiri pertandingan kehidupan ini, apakah aku akan akhiri dengan pertandingan yang baik atau justru yang buruk? Boi do ahu holi nani das hu garis finish? Halani anggo ma das hu garis finish, na pasti boi do ai mangkorhon sesuatu na luar biasa banta. Anggo pala masuk hita mangidah niombahta hubani na isobut hari kelulusan, graduation day, sonai ma namin kita mencapai pargoluhanta on. Kita mau masuk hubani graduation day, lulus. Halani boi bani pertandingan on kita bisa tetap bertanding dengan baik, bahkan sampai ke garis finish. Bapa inang hita haganupan nasiam keluarga, bagi Paulus untuk mencapai garis finish tidak hanya sekedar roh-roh sonin tumang. Ada usaha dan perjuangan ijai. Usaha dan perjuangan ai, ai ma isobut aku memelihara iman. Untuk bisa bertanding dengan baik, untuk bisa sampai ke garis finish, masuk hubani graduation day ai. Ternyata hape usaha kita harus berusaha untuk apa? Memelihara iman. Ternyata iman bukanlah sesuatu yang statis. Ternyata iman harus senantiasa ipataridahkon hita i tongah-tongah ni goluh on. Berjuang dan berjuang. Bukan berarti setelah kita beriman semuanya lalu beres, semuanya berjalan mulus. Tapi ternyata dengan iman kita berjuang di tengah-tengah kehidupan na memang luar biasa na ihadapi hita. Dengan iman kita diuji, di situlah kita menunjukkan kualitas kita. Ijai ma hita patuduhkon sonaha kualitasta sebagai halak na porsaya. Kita harus percaya bahwa iman mampu mengatasi segala sesuatu ase boi hita masuk hubani garis finish. Hita ganupan, kita mau dalam kehidupan kita songon Paulus, aku telah. Secara singkat, Paulus sihol mangkatahon, kunci hidup sukses dunia dan surgawi, dunia dan akhirat. Kunci hidup suksesnya adalah bertandinglah dengan baik. sampai garis finish. Dan jangan lupa pelihara iman. Hata-hata on ma mungkin na tading homa hubanta haganupan age nasiam keluarga yang ditinggal orang tua hinaholongan ni uhurta on. Dan luar biasa inang ini. Luar biasa, dan kita tahu bagaimana perjalanan rohaninya sampai menjelang menghembuskan napas terakhir. Artinya apa? Dia benar-benar mau masuk ke graduation day dengan hati yang benar-benar tulus, hati yang benar-benar bersih, sehingga dalam doanya dia selalu berkata, "Attiga pe ialot Tuhan au, domma siap au, Pandita." Dan kesiapan itu benar-benar ternyata tarida nari Kamis ai. Boi hatahonon, jika ada stempelnya itu, cep, lulus. Mari, ganupan ai jadi perjalanan iman, perjalanan rohani, dan pelajaran hubanta haganupan, terlebih nasiam keluarga. Ternyata tidak sia-sia bekerja di dalam Tuhan. Halani hubanta haganupan, mari pelihara imanmu, mari bertanding dengan baik sampai garis finish. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan, bani hata-Mu na ijalo hanami, paingatkon hanami haganupan. Ase boi tongon Tuhan, ketika ipahami hanami bahwa hidup ini ibarat pertandingan, ase boi ma hanami Tuhan bertanding dengan baik. Ase boi hanami Tuhan setia dan taat sampai garis finish, sampai lap terakhir kehidupan nami. Totap hanami setia hu Bamu. Jangan lang lupa hanami Tuhan untuk memelihara iman. On ma tonah na ipadas Ham bannami bani panorang on Tuhan, ase totap ma hanami manggoluh ibagas Ham. Tarima kasih ma Bamu ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 459, bait 1. Yesus, Kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa. Sanggah na mandoding on, ase roh ma hu lobei majelis manlioti batang. Dalam doa pada-Nya. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah, bila kurang pasrah diri dalam doa pada-Nya. Kita nyanyikan sekali lagi, 453 bait 1. Yesus, Kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa Domma hudobkon parlawanan na madear in, hupaujung parlumbaonku, anjaha ramot hubahen haporsayaon. Harga do bani panonggor ni Jahowa hamateian ni halak na hinaholonganni. Ai warga nagori atas do hita, hunjai do ipaima-ima hita, sipaluah hita, in ma Tuhanta Jesus Kristus in. Anjaha ganup na manggoluh, anjaha na porsaya bangku, seng anjai matei ia sadokah ni dokahni. Tapi anggo seng ipapuho Kristus in, soya ma haporsayaon nasiam, anjaha tong dope nasiam ibagas dosa nasiam. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon sinambumu do na mangapohi ahu. Ai ganup hita seng manggoluh bani dirita, anjaha ganup hita seng matei bani dirita. Ia hagoluhan sisadokah ni dokahni, in ma anggo itanda sidea Ham, Naibata na sasada in, na sintong in, ampa Jesus Kristus na sinuruhmu. Ase songon Kristus Jesus, na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai homa hita mardalan ibagas goluh na baru. Tapi anggo domma matei hita rap pakon Kristus iporsayai uhurta, rap manggoluh ma hita homa pakonsi. Ai manggoluh pe hita, manggoluh bani Tuhan in do. Anjaha matei pe hita, matei bani Tuhan in do. Ase manggoluh barang matei pe hita, tong do bani Tuhan in hita. Martuah ma na matei ibagas Tuhan in humbani sonari nari. Na marsaran do sidea humbani halojaon ni sidea ai, na mangihut ma bani sidea na hinorjahon ni sidea. Tapi anggo seng puho Kristus humbani na matei, jadi lumei ma ambilannami, anjaha lumei ma homa haporsayaonnami. Ibagas damei hupatibal diringku lanjar sinok. Ai Ham dassa Jahowa na mambahen sonang ahu marianan. Tapi anggo seng adong parpuhoon humbani na matei, Kristus pe seng puho humbani na matei. Hatengeran ni uhur do hata on. Anggo rap matei hita pakonsi, rap manggoluh ma homa hita pakonsi. Ai songon marhitei sada jolma roh hamatean, sonai do marhitei sada jolma adong parpuhoon humbani na matei. Ai anggo domma sakambona hita pakonsi ibagas na songon parmateini ai, sada do homa hita pakonsi ibagas parpuhoni ai. na dob matei do ahu, anjaha tonggor ma, na manggoluh do ahu ronsi sadokah ni dokahni, anjaha bangku do anak kunsi ni hamatean pakon nagori toruh. Huhalupahon do na i pudingku, huparayak na i lobeihu. Dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan pandiloon na humbabou, na humbani Naibata ibagas Kristus. Tapi domma puho Kristus humbani na matei, Ia do parlobei ni sagala na dob modom in. Sai patugahonmu do hubangku dalan hagoluhan, gok do malas ni uhur i lobei ni bohimu anjaha hatuahon do i siamunmu sadokah ni dokahni. Ai songon ibagas si Adam haganup do mate, sonai do ibagas Kristus haganup ipagoluh. Ahu do parpuhoon ampa hagoluhan. Sai manggoluh do na porsaya bangku, age pe matei ia. Haganup majelis. Sanggah manaban ma mataniari, soluk do roh panorang borngin i, sonin ma moru goluh ari-ari, lambin dohor ajalta i. Adong do goluh na lang marpunsa, bai hita na porsaya i, hasonanganta ibaen Tuhanta, domma sirsir i surga i. I tanoh on seng jumpah hasonangan, bayon marhoi loja tumang ijin. Seng dong na hot na boi gabe haposan, sintip do panorang ijin. Adong do goluh na lang marpunsa, bai hita na porsaya i, hasonanganta ibaen Tuhanta, domma sirsir i surga i. Sedo ianan na manongtong banta dunia on, tapi na mardalan do hita manuju hubani ianan na totap ronsi sadokah ni dokahni. Tuhan Naibata ma na manramotkon Sintua Siti Norma Saragih on, laho luar pakon laho masuk humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ase boan hita ma bangkei ni hasomanta on hubani ianan parsarananni, paima ari parpuhoon ai. Biar itutup ma batang. Jadi paima itutup peti, boi saling marputar hita tene sambil manalam hasuhuton. Ya. Mardalan hita tene, mardalan, ya, ya. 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 Sambil marsalam hubani keluarga. Sada arah, sada arah. Jadi holi hubanta majelis, dob konsi salosei holi tutup peti ase siap-siap hita mamboan hu toru lagi tene. Jadi sambil ipardiatei hita panorang tene halani ya pondok rangon ibere panorang banta sampai 16.30. Ya, memang begitu dekat almarhum sama kita jemaat GKPS Cililitan. Ya, paisah, paisah. Ibaen Tuhanta domma sirsir i surga i, i tanoh on. Sintip do panorang ijin, adong do goluh na so marpusat bai hita na porsaya i. Hasonanganta ibaen Tuhanta domma sirsir i surga i. Indahi ma sortali ijin, ai tanoh on laho salpu do ganupan. Lupahon ma tundalhon i, adong do goluh na lang marpusat bai hita na porsaya i. Hasonanganta ibaen Tuhanta domma sirsir i surga i, domma sirsir i surga i. i. Cek. Ku tamang. Papodas kita, siap-siap majelis, langsung tutup. Ya, keluarga terakhir untuk bisa melihat sebelum ditutup. Untuk keluarga cucu. Ya. Apa pun juga saat ku datang ke dunia. Jadi info jalur hu Puncak macet hu Cibubur. Motong dari Ceger. Keluar. Inilah yang kupunya. Macet, Bogor. Hati sebagai hamba yang mau Ya, jadi bagi keluarga kami berikan kesempatan sebelum ditutup peti. Ya, jangan dipegang, hanya dilihat. Ya, hanya dilihat. Ya, jangan pegang, jangan pegang. Oke, bagi majelis silakan tutup. Kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Songon bunga na i talu na jenges pangerbangni, dob ai melus janah ruru, hajengeson mis bou ni salpu do ganupan i.